Awai. Bacaro lai ko. Ana bacaro? Ka pai marantau, pai paruik isi kosong sajo. Yo baelah makan lu, nasi ado mah. Makan ciek, lah siap makan tadi mah. Irik ndak paham tu, itu salah ciek. Gadang Irik satiok tu paham Irik, iduik dewasa ko. Ko barayo gadang ati keko lai ko urang ah. Tapi marantau tu makan lu. Buliah nak kosong paruik tu. Nak makan tu doh, isi paruik tu kosong. Paruik isi cirik sajo dek. Cirik bae isi. Ndak ado surang lah eh. Untuak paga diri awak surang sajo ndak ado eh. Ko itu dek urang baco ko ah, ko baa antah baa lo kini ko. Satiok ba diajak pai malala urang di rumah. Lah agak banyak ai kini cewek ni bawa. Ko Rik ah, anu ka cewek ka? Iyo, lah ka 18 mah weng ah. Apo 18? Cewek tu mantan lah 18 ni, ko galau kini ko mah weng. Ah, weng baco, kalau dewasa, kalau dewasa mah weng. Tiok diajak ai malala tu mah pulang ai putuih. Atau ado ai ko lah namo tu. Lah paniang lo mamikia deh. Yo paruik tu kosong ni, sia ndak surang lah tu yo. Mangko isi paruik tu. Lah baisi paruik rumah makan mah. Ah, samba deh. Lo balah. Yo lamak ajo dah. Yo, agak tasi asin mah. Campua jo jariang nak batai. Balakak lah rasonyo kan, kalau bacampua nan duo tu. Bandak lah badariak-dariak lai. Nah, itu doh, Rik. Apo? Paga diri anu ko ah, untuak diri awak, untuak pai anu ko ah. Kosong sajo. Oh, tu paga diri ka pai tu ah. Ah. Bacecek. Assalamualaikum. Oh. Ado urang. Acan. Ko acara kini manuang dah kah? Oh, ko macam ah. Ah. Bacarito parasaian baduo jo urang. Parasaian a tu? Nasib lah dapek dibaco kini tu, Cin. Satiok dibawo urang, ah, jujua mah lapeh dia. Ayang lo kah? Iyo tu, yo, Cin. Ayang gara-gara besti ko. Ah, udah dah. Ayang di mana, ayang di mana, besti di mana, besti di mana, oh, model. Galau dia. Tampaknyo dia. Udah, aku manuang lah, anu manuang. Ka pai marantau yo, Cin, ah. Tu. Tapi cek urang paga diri dulu, cek. Paga diri dulu, liah nyo aman wak di anta urang tu, yo. Oh, kau paga diri? Ya. Ado sajo. Ado, Rik, yo. Di ma, Pak? Dah paga lah diri. Iyo tu, ah, paga diri ko muanyo. Buliah agak-agak lamo batahan di ateh. Ah, tu muah tu. Di ma tampek, ah? Oh, tampek jadi baco lo lah. Nan santiang nan uku ni nak. Lai bisa ka sadolah, eh. Beko lah tibo situ pitih sajo nan diambiak, eh. Nyo kan untuak paga diri je lah. Iyo, paga diri. Ah, paga diri tu nyo santiang tu lah, ka sado dek nyo nak. Bawa. Deh. Awak bilo ka pai barangkek lah? 5 hari dia. 5 hari dia. Ah, bisa lah kaja, nyo bara hari mah majangkua. Bek 3 hari nyo, 3 hari. Ah, bek 3 hari. Sa dia dah. Sa. Baa ka barangkek kini yo ko, ah. Ko yo ka maga diri ya, itu yo pakai sarek tu. Alah sarek eh. Sarek eh, tanyo ka nyo ko. Agak banyak lah pangaluaran awak deh, ndak? Ah, kanai-kanai saketek kalau untuak awak ko dek ai. Yo, beko pitih labiah deh, nampak diri ko takeko, eh. Oh, ndak, kalau tu salasai deh tu mah. Ndak, tambah banyak pitih. Ah, itu. Baban deh die, tapi ai, ragu die tu mah. Wah, cubo yo lah, dek. Dek, ah, tah jebol ke, dek, kan? Iyo. Awak tah takeko ndak talok lah duo dek tu. Tapi marantau ndak? Yo, yo. Ah. Lah, lah. Nah. Di ma tampek lah? Tampek doh ni yang turiak salah. Ah, nah. Malu, eh. Kuat, kuat, kuat. Ko ka ma ko, Cen? Pai, sa lah paga diri. Sa ka marantau. Marantau ko paruik isi cirik sa. Eh, Ucil. Ah. Beko jan galak-galak dak? Ndak. Ko nampak balang awak durang ko. Nah, ang tagak se sinan di sapam. Deh. Ko pasien banyak ko marang. Nah, ko so tibo urang ah. Ucil. Oh. Lah makan ang? Alun. Ah, tahan paruik ang lo lah. Deh. Samo nyo apak lah makan lo. Keko ang cari pitih. Eh, Lang. Deh. Kalau tanang se, Lang. Ang galak-galak ang, tahu balang awak. Kau yang tanang-tanang sini, jadi urang bocil. Pak Duk. Oh, Pak Duk. Ko ado pasien, Pak Duk, ah. Pasien? Yo. Sualah, sualah. Ko sia ko? Ah, ko nan inyo, Mak. Kalau tibo ka pondok ko, Mak, nampak inyo, tapi kalau jauah siko nampak lah. Manga tu, manga, manga ko batanyo ai ko? Ha? Pak, gadang Pak Duk ah. Ko sia, Pak Duk? Iko nan inyo sabana tu. Baa lai? Sia dah? Batanyo je lah, caliak baa pakai deh. Udah tu, Yul. Ah, ko Yul, ko nan Yul. Oh, baa ko nampak, eh? Iyo, kalau ado sekitaran siko je nampak. Ah, ko kalau malangkah je ilang mah. Ah, ka barubek, ka barubek, ka barubek, ka batanyo ang. Barubek, ah, masuak lah. Pak. Oke, masuak lah. Ah. Masuak lah. Yo. Eh, bocil. Bocil. Ah, apo yang lagi? Ah, apo yang boleh? Ah, apo ilang ah? Ilang ya? Ah, ilang ya kan? Kama dah? Awak mangantian ah. Tapi anak picayo, ilang aja sudah. Tu kama tu pitih? Ya, ni pitih ko, ko baliak baliak. Bara urang barubek? Baduo, Pak. Baduo. Yo. Ni ndak bisa baduo sekaligus doh. Tu, Pak. Sorang-sorangan. Sorangan lah. Sorang-sorangan, Pak. Ah, sia dulu, stop dulu. Sia, sia dulu. Stop. Ah, awak yang lalu. Nyo ka pai ya. Ah. Sorang sajo. Cuma tunggu, Dok. Ah, tunggu dulu ah. Nah. Yo, Dok. Urang ka ado ya? Ka pakai diri lah. Yo, awak mambaok diri, Pak. Nyo baduo sajo. Oke. Tu apo lah? Yo, oke. Alah, lapeh dari pakai diri, Pak. Yo. Datang lah urang kalian pakai diri. Pakai diri lo, ya, canduang pakai diri lo. Ah, tujuan kamari? Ka mintak. Aniang. Ado lah tahu masalah ang lah? Tahu, Pak, masalah, Pak. Tahu. Ado awak nio ubek, Pak, lah tahu, kan? Lah tahu. Karano bantuak ang se lah barek di masalah, bantuak je ujuang mungkuang masalah. Yo, Pak. Mungkuang masalah nah. Tapi marantau ang kan? Yo. Pak, kok tahu, Pak? Yo tahu je lah, je, kalian dukun mah, tahu den. Ang pai ka marantau kan? Yo, Pak. Kalau ndak salah ka lua nagari tak? Yo, betul, Pak. Ka Malaysia kan? Yo, Pak. Jadi isi paruik ang kosong ni ka? Yo. Nah. Ang mintak paga diri. Yo, Pak. Yo, kalau mintak paga diri, biaso kan siko ko kan, yo, samo-samo tahu lah. Sarik ubek memang, ah, ado saketek. Apo sarik ubek, Pak? Ndak lo banyak tu, ndak lo saketek. Manangah tu, Pak? Ah, manangah, yo. Kalau inyo paga diri, yang ko khusus paga diri siko ko. Oh, khususnyo? Nah, bahaso Malaysia ni pandai? Ndak, Pak. Hai, lah ka marantau lo. Pak, bisa bahaso Malaysia, Pak? Bisa. Jadi, kalau marantau ko harus dipaga diri saketek. Paga, Pak. Jadi, muncuang wak ko dak lapeh. Ha. Mari paga diri. Ha, bia ado anu wak, palinduang awak. Iyo, iyo. Ha, ndak ado nan masuak tu lo, kalau lah dipaga diri tu, ndak ado masuak tu. Ndak ado masuak, Pak. Ya. Sarik dibaok kan? Iyo, Pak. Ha. Apo sarik itu, Pak? Sarik, ah? Yo. Ang dek marantau ka lua nagari lo, ah. Tu nan paniang den, ah. Yo, sarik nan warna merah tu se lah. Nan warna merah. Warna merah, Pak. Iyo. Nan warna merah agak duo. Ah. Ko bara ko, Pak? Limo, Pak. Eh, duo. Ko limo sawak, Pak? Waang dukun deh, dukun. Deh. Ah, turuik se lah. Nah. Iyo, Pak. Cukuik tiang, Pak. Ah, jadi bisuak, den tunggu ang di tampek, di bawah batang kayu. Beko di tunjuakan patuik ang, Kang. Nyo pakai GPS tu. Pakai GPS, Pak. Kiriman ka WA ang GPS ya. Ang turuik sinan deh. Ado, Pak. Ah, tunggu nan tu deh. Nah. Jadi lah, sampai nak tibo ang. Yo, Pak. Ang ka bapaga diri ang lah. Yo, Pak. Ah, iyolah. Elok lah. Pasien berikutnya masuk. Masuk. Yo, Pak. Ah. Awak kawan awak anu tadi? Iyo. Bakawan tak inyo? Iyo. Ndak dunsanak dah? Ndak. Apo salah awak? Ko apak? Oh, lah. Tahu lah tu. Iyo, Pak. Lah tahu, lah tahu. Iyo, Pak. Masalah cinta, kan? Iyo, Pak. Ya. Iyo. Ko lah ka-18 kali ang diputuihan cewek. Iyo, Pak. Masuak 18 ni, Pak. Ka-18 kali. Iyo. Nan jadi patanyaan den, lai sia nan padusi ang pacari, nak laki-laki? Padusi, Pak. Pi suruah si nan gadang, Pak. Oh. Postur padusi. Itulah. Yo, biapun bacewek awak siko. Nah, tu mangko e. Sibuk pitih, Pak. Hah? Sibuk pitih. Lamari sibuk pitih. Sibuk pek lamari nyo? Yo, lamari yo. Alah, cari, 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 cari. Ko sia? Aja batanyo ang. Nah, ko si Yul ko tu, Yul, Yul. Oh, Yul. Ha, sibuk, sibuk ngomong eh. Elok, Elan. Nah. Ko gamang lo ado siko mah. Ah, iyo. Ko dukun ka. Ado pamainan lo siko, ya? Iyo. Oh, jadi, lah ka-18 jiko, ya, putuih, ya? Yo, Pak Duk. Yo, di siko ko memang ciek sajo siko, harus dipaga diri tu. Oh, dipaga apo? Ah, diri tu dipaga, bia ndak masuak nan lain. Ah, gitu. Pak. Jadi pertanyaan tu, oh, cewek tu lai namuah? Cewek tu lai namuah, Pak, pi sahari sajo. Sahari je? Iyo. Oh, kadang ado cewek sajam gitu ya? Ah, iyo. Tabaa lo awak ko lah, Pak, ah. A ko lah nan kurang. Ko pitih lai babalanjoan lo. Pitih lai banyak? Pitih lai. Ah. Ingat tih, ya. Iyo. Iyo, kalau memang harus dipaga diri tu namonyo. Iyo. Di siko ko kalau paga diri tu memang ado syarat. Oh, a syaratnyo, Pak? Iyo, syaratnyo dek pitih lah banyak, dek lah ka-18 kali. Kalau bisa jan kan salamo-lamo leh ko mah. Kalau dipaga diri tu. Ah, nyo salamo-lamo dek tu. Oh, ciek dek sampai babini ado tu, Pak? Sampai babini deh. Iyo, wak takut mudah-mudahan. Biko mabujang lamo lo wak dek ko, Pak. Ah, iyo. Tampang wak memang lah gaek deh. Iyo, Pak. Tiang. Ah, jadi syaratnyo nak anu bana doh. Pitih merah, warna merah, warna merah. Oh, warna merah, pink ndak, Pak? Ndak, ndak. Warna merah sajo tigo. Tigo ko, Pak. Jan batanyo ko, ah. Waang dukun tu deh dukun. Eh, apak dukun. Ah, tigo pitih merah. Di, Pak. Nah. Tigo, ya, Pak, eh. Ya. Kan babini, bantuak lo maranggeh. Bantuak urang gaek. Tigo ko kontan, Pak. Hei, ma ado sajarah dukun kini baanduak-anduak kredit-kredit, ma ado, ma ado. Ndak ado biaya DP ndak? Pas paga diri se apo? Eh, DP, DP, kama kredit ondang. Lansuang bayia cash. Ndak baru nimo tadi. Batanyo, yo batanyo, batanyo. Apa? Nah. Iyo, Pak. Bagailan, Pak, ah. Ya. Nah, apo, tunggu dulu. Ah. Ka ma nak cari bisuak? Oh. Nomor WA, nomor WA ado. Lai, Pak. Ah, bisuak dikiriman. Ya. GPS, eh. Ah, tunggu di sinan. Ah, batamu sinan tu. Nah. Batamu jo kawan nan tadi. Oh, jo Weng tu. Datang siko samo, ah, bisuak batamu samo-samo. Ah, di, Pak. Lah. Iyo lah. Iyo, Pak. Pak kirim se anu ka lokasi, ya. Ah, lokasi. Ah, kalau tibo di urang share loc. Oh, share loc, ya. Share loc. Share loc tu untuak makan tu, Pak? Itu sendok, sendok tu untuak makan tu. Oh. Share loc ni tau ang. Ah, Pak. Share loc tu ndak tantu ang nah. Indak. Eh. Caliak se di WA ko di ma lokasi di sinan tu, harus sinan tu tagak ang. Jan sampai malangkah-langkah. Nah. Oh. Harus sinan tu paga diri bisuak. Ah, di, Pak. Ah, nah. Di, Pak. Ah, pi lah. Makasih, Pak. Yo. Macam. Mati keko cari pitih balah ka. Murah dikicuah aja doanya. Tuyul dia, Pak. Tuyul dia sibuk pitih dia. Ni lah tu. Malah tuyul, yul dia. Yul, bocil. Cil. Eh, diimbau muhe. Baa kok lamo bana? Kama tadi? Ah? Dah kama dah. Ado kama lamo dipanggia lamo bana. Dapek pitih? Indak. Indak. Lah makan? Alun. Hei, hei ya. Bali nasi dulu lah. Nasi bungkuih dobol deh. Deh. Samba nu, tungau goreng, Deh. Koncek rebus, tambah randang kalo. Deh. Wah, kajai pisahan. Deh. Nah, dobol. Di ma bali, Pak? Ah, di sawah, dakek sawah. Ah, ya. Deh. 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 Sampai 10.000 kan? Deh. Leh. Kajai tu pisahan jo anu, jo kajai anu, jo karet. Ah, pisahan. Pitih 10.000 banyak tu. Mintak nasi dobol duo nah. Ba kaliau udang mintak nah. Dia tubo dukun mah. Gaji tu bayar lah. Kau dia tubo dukun mah. Kau bayar idiot deh. Ah, lah paja-paja wah. Tu paga lah salasai ya. Lamo bana tibo eh. Tu lah pas balazuang tu bagabuang baduo eh. Cocok untuak baduo. Pas badan eh. Eh, lamo bana. Di ma tampek ko, Rek? Caliak lah apo tu, kan? Maaf, itu. Peta di siko je. Pun! Siko pula sorak-sorak ni, bah. Pun! Mano tu? Agak jauah siko, bah, itu. Rimbo sabalik ko nyo. Pun! Oh, oh. Ko nyo, urang manyorak tu ndak ado basawek i. Tadanga lah, tadanga lah. Kama? Oh, Cik Kun mah. Patang ya? Ya. Ya. Oh, paga diri ya? Ya. Ya. Masuak dalam ko lah. Masuak dalam ko. Masuak dalam. Dalam ko. Jadi sia dalam ko, masuak. Eh, turuik an sinan eh. Nah. Yo. Masuak dalam. Nah. Nah, masuak. Masuak dalam ko. Ko paga tu ndak? Buang lo tu, ang lo dukun tu eh. Masuak. Oh, baduo ni. Yo, masuak. Sorang duo, sorang duo. Buliah capek. Ah, tu ah. Sorang duo. Ah, tu ah. Oh, tenang ya. Ya. Mudah-mudahan dek paga diri wak ko, capek lo salasai masalah. Ah. Ya. Oh, sakali baduo takekol paga diri tu ya. Ah, mereka paga duo. Ah. Ko pangan namo ko, Pak? Ko paga diri ya, kon. Hah? Turuik an salah. Ka bacapek, tapi ka marantau. Ah, dipaga diri tu. Ya. Dia banyak dapek cewek. Ha. Nah. Nah. Lah, lah paga diri. Ah, ko lah dipaga diri. Ko kambiang atau jawi nak masuak lah ko. Nah, masuak diri ang lah dipaga. Lah, maksudnyo ah. Sangko tadi jo cewek lari ko ah, tadi nak paga ko ah, ko ah. Nah, udah khusus paga diri. Ah, kalau paga jo diri ang. Ah, elok deh. Kama kon? Baiklah, paga diri lah sudah. Ba, ko weng ah. Pitih mah saya dek. Ko paga ko dek. Paga-paga kawek lu ah, sakik je lu dek lu ah. Rusuak dibae ah. Kun, gua baca deh, Kun. Ko pitih dah nyo lari ni ah. Oi, Cen, mari lu. Ah, kuah namo. Ko baca lu ko. Pak, baca dukun tang. Paga diri ko paga ka? Paga kawek ka? Dah paga badan dah. Paga diri ko yo kah ko? Ko jo dalam badan bapaga mano diri ko doh. Pitih lah banyak nah, Cin. Tigo eko tangan ya. Bagian 10 merah-merah tu tang nah. Bagian lah pitih nyo. Lah, Cin, lah, Cin. Takeko ko mangaleh ko, Cin. Lanjut lah lari tu dukun ya. Bawa lah baliak kamari siko tang mah. Lah takeko lah tang ah. Alah, lah 10 buah pitih sirah mbok eh. Kini pakai nawak se pakai. Jan paga diri, paga diri ko nak doh ko doh. Tu kau ka marantau ah, baca tu, Pak. Marantau. Kau putuih cewek ya. Lain nan diubek, lain nan di anu ane. Tu baca tu lagi. Ah. Sakik nak taubek ko, badan lah tambah sakik je dek kawek ko. Ko paga diri ndak dapek pai marantau lai. Kalau marantau tu elok-elok se nagari urang tu, kawan banyak se tu nyo. Takatu eh nya. Abang bacewek, bacewek nak bapitih baca tu eh. Pitih banyak nyo, Cin. Si cewek tu se ndak namuah batahan jo bang, yo, ah, ko lah masalah, eh. Cewek kini ndak ado nan nio angin doh. Tu a nio, eh. Cewek kini nio mah BRI, Mandiri, BCA. Kerja, bro, kerja.